khajani poito khlajerok haino hai Jisu Kristoni mungbai phanganang kaplaisa kaitoni mungbai alpha te omega bono phaine hine a kaitor boni mungbai khakaham te sibai yafaro Kristo norok torthung lokthung abase ani naharmung salsa sing malaya phano suknaho thangnani obase ani naharmung sing lai thangnayo singlai tonglaimani Jisu no poito khlaimayagulo eba Jisu no yasamayagulo sing tamo ong teisini khlaiteba tamo okogron toi singlai tonglaimani sing number 1 singlai kya sing kai jono ko kotal khe asanironi tomung tamong nang hamale bo surinai ongna nangnai kai joni kok no hamjaknani nangnai teising tinu singlainai khoroksa te khoroksa no hamjaklainani sing tamni hamjaknani nang okokno singkhaingkhe sing kok phirumung manai kaitor ongkha hamjakmung kaitor sakbai thangse hamjaknai hini sao aboni bagai kaitono je poito khlainirok kaitini swababno phunungmase singnugo 1 John chapter 4 verse 8 hamjagya borok bo kaitono siria tamni hinba kaitor ongkha hamjakmung kaitor sakse hamjakmung abon bagai je hamjaknai bo kaitono sinimani se klainai singkai jono ko asanirok trukhe kaitini swababno sumnani nangnai obono sini naharmungbo tei tongmungbo sing khoroksate khoroksana hamjakmani bisingtui kaitini hamjakmano sing muitu khlaimano thanchake kathaui kaglai phuilai ongyawi tongmani bagibo sing kising sing hamjagui tongna nango o hamjakma belaikeno kotorse hamjakma kaitini swababno phunugo kaitini character no sini bisingti reflect khlai phunugo naidi sing bhaike hamjagui tongna nang o hamjakma sini thaneo tongthongmung tubui phayo khajani poito khlainirok sing kising sing hamjalai tonglayano o hamjakma belaikero kotor ni sao joto pai thangpano hamjakma paiya muitu khlainai di singhai somso grang borokno singje samung khlaikya o samuni manthai mol burum buruni horni kundulse haiponse kaitur singhai sitra somso gnang borokno boni hamjakma phunukmani bisingtike singno nakarkha sini bayabrokno hamjagui nakari marinai kaito sao noragano hamjake ani kok ma khunanai phari sing hamjaklai tonglayano kathar elambago tebo sao John chapter 13 verse 34 to 35 ang norno hai hine katal khe dagio norok kising norok hamjaklai di ang norno hamjak mahai norok bo hamjaklai di sing kising sing hamjaklai mani aboni model babahai himale abongkha Jisu Kristoni hamjakma Jisu Kristo mothano hamjagui boni langmano langma haike singbo langma reuino sini kising sini bayapno hamjaklani nangnai obose soiseki hamjakmung obose Kristono kosol obose kaitono kosol ke agape lab hamjakmung hake norok kising norok hamjaklaima tongkhe norok ani sagri hini jotono sawi manano hamjakmangkha sing poito khlainrokni bagui hallmark khoroksa borok hamjagui maina hingke bo kaitini borok sagui manya khoroksa borok kaitini samung tangna hingke boni thano hamjakmung kring ke bo kaitini samung tangi manya hamjakma ongkha sini hallmark sini bisingo hamjaklaimani tongna nangnai obo muitunardi obo kaitini swababno phunungmase hamjaklaima tongkhe mothao kaglai phuilai onglak kisa kisa kokbai haksa longlai glak sob somoy kaitini hamjakma mothao tongkhangke borok khaksangai kathalai tongui mannai kathar elambago sao 1 John chapter 4 verse 7-8 khajani takhorok phaidi sing kising sing hamjaklayano tamni hinba hamjakma abo kaitini arni se hamjanai borok bo kaitini basa bo kaitini no siriwo bisike o kathar elambak hamjakma no tui sawi tong o hamjakma abo sing kaitini arni se mano hini sao te hamjanai borok bo kaitini basa hini phunugo ning kaitini basa hangkangke nini thaniu hamjakmung tongnani nangnai te je hamjaknai
bo kaham ke kai tunu sino hini sao khajani takhuk te bohuk song sing mothani borok no kaitini borok no sing bobai kese hamjaknani nang kaitini samung tangnai no sing bisi kese hamjagui tongnan nang ari hamjakma bari layano hamjakma no phunuk layano Kristo no phunugano sini bisingo hamjalaima tong kese borok saiman nai Jisuni sagri hinai oro sinugo hamjage borok bo kaitino sinia tamni hinba kaito rongkha hamjakmung o bijab se hamjakmung bai kuplung abono hamjakmani bijab bohino kaitoni hamjakma a kaitoni hamjakma sini sakao klai phaikya boni hamjakma khairokmung nakarmung subamung dui phaikya abon bagai ningbo angbo tini buino hamjakna nangnai khoroksa phola thৈnyani phasing thangai tongo mono jisuni kok sawinai morkini yakni phiyoknani abobo hamjakmani mothani borok jisubai haksa longai tongo poito belei tongo kaitor bai kiringai manya boni bagai khanangai surimani obobo hamjakmani phari kokbai simia samongo bo sing hamjakma phunuk layano kaitini borok no kaitini mothano hamjak layano kaitini samung tangnai hamjak layano sing nugo Galatia chapter 5 verse 13 to 14 takhuk rok norok hinke phiyokjakna bagui se ringjago tamokhe phiyokjakma bai norok sak tongthokna lamata naidi hai ongyawi norok hamjak lai khoroksate khoroksana naidi oro singnugo singnu kaitor phiyokna bagui ringkha ni sao somsokti yakni o molbrum brum thiplaimani yakni soitani yakni kaitor singno phiyokna bagui ringkha ning ang tini oro jisuo ahinuya kaito sino ringkha phiaba sing phiyokjaka hnoi sakmusung tui tongthogui ta tonglai de ni sao sakmusung tui lamata korlai de sakmusung tui sak tongthogna lamata naituk de ni sao hai ongyawi hamjaklai se tonglai de ni sao hamjaklai mani bisingtui khoroksa te khoroksano nainani kok singoro nugo khoroksa borok poito beli tohake bono sing Kristo tlangai poito ragrina nangnai boni bagai surina nangnai obonongkha khoroksa te khoroksano nailai mani tebo singnugo tamni hinke kerongo tongmani bebakno okok thaisa ono khobjago ning sakno hamjaktui no buinobo hamjakti kerongni joto ko a hamjakma o phaisok pai honi sao abon bagai o hamjakma sini thanibo tongna nango kaitono poito khlanyarni sobabo hamjakmung belai khese nangjak ongna nangnai Ephesians chapter 4 verses 2-3 sal brum brum koinene khe tongdi kusang khe tongdi khalogui tongdi khoroksa te khoroksana hamjagui hamalokdi hamjakma no tui kaitor bar bar jurriwo tamni hinba poito khlanyarok oro sak nangi ongnai hamjakma no tui kaitor kwbangmano kok saka haipano se sing hamjaklai manlaya motharogo kaglai phuilai nakar manlaya nakar sanlaya kisa kokbai sing kha koilai tonglayo hamjakma sini belai komiru gongo abon bagai saunrok hamjaklai tonglai de hini kathar elabago sal brum brum koinene ongui kusang khe tongnani khaloknani nangnai sing tai tamosa pholandrok no khabaksa khlaimani abonorok kathawi thamsa ongma bisingtui narigna naidi kaito thamsa ke tonna musungjago phola katharni bisingtui abon bagai norni bisingo hamjaklaima belai ke kotorong nangnai ning kaitono poito khlaio ke ning hamjakna se nangnai je hamjage borok bo kaitono siria kaitono arni bo mungsapono mainya khubo singnugo Colossae chapter 3 verse 40 omo haike tongui norok kising norok hamjaklai di omo se bebak norok hamke thamsake khawi tono hamjakma singno khawi tonnai hini sao je borok hamjaknai bo kaitini sobamno se phunugo hungke o hamjakma sini thanu bisike kotor sing poito khlanyarok ni thanio o hamjakma belai khino nakugo khajani takhokte bhuksong sing kaitonogo asaimaya gulo surinani kaiton kokna hamjaknani tei khoroksana hamjaknani belai khino nango baskango sing sirlainai kaitonogo asanyaroni te kaisa tongmung eba sabab tamongna nanghmale bo somsokni yakni kateui tongna nangnai o kokthai kok katharno tui sing baskango sakangui thangnai kaitor
norok jotono hamari khlaitun. Amen.